Bonswar zot tou. Mersi pou zot prezans ek zot soutien o Mauritius Independent Party. Mo prezant nou kandida a eleksion parsiel o nimero 18. San pli tarde, mo donn laparol a Misie Prasram Lutchman pou so diskour. Bonsoir à tous. Misie Prasram Lutchman, kandida o eleksion parsiel nimero 18. Azordi, nou pe fer enn kongre pou demann le soutien a tou le Morisien pou kapav fer ladiferans dan eleksion parsiel. Mo parl lor mwa mem inpe. Mwa, enn spesialis dan lasante. Mo finn fer exteryer plis de 40 an. Je suis un Mauricien d'abord. Mo finn fond enn parti Morisien indepandan dan avril 2014 pou fer ladiferans dan eleksion parsiel e zeneral. Kifer mo pe poz kandida? Parski mo program li diferan ki le parti tradisionel. Kan mo dir li diferan, mo oule dir ki mo pa oule trouve sanze lapolitik dabi pouvwar, sanze lapolitik de gourmandiz e sanze lapolitik de riptir. Epi sa, amenn enn sanzman, enn raprosman ant le pov e le ris ki Moris azordi pe soufer. Azordi, Moris, 80 poursan dimoun pe pas difikilte, kan 20 poursan dimoun posed larises de Moris. Samem mo pe vini, mo pou travay pou laklas mwayenn e le pov e le travayer dan sa pei la. Mo poz kandida pou fer enn diferans. Mo program, kouma mo pe dir, li diferan. Sinpleman, mo dir, azordi, dimoun pe koz lor Metro Express. Metro Express, li bon pou 1 poursan dimoun ou 2 poursan dimoun. Metro Express pa pou amenn manze dan ou lakwizinn. Li pa pou sanz ou pouvwar asa. Sa ki mo pe dir, pou bann klas mwayenn, laklas de povrete e leklas travayer, sa nanye pa pou sanze. Mo pa ni against Metro ou pou Metro. Sinpleman, mo dir, mem larzan kapav servir pou fer enn diferans dan lekonomi. Manufacturing inn tonbe. Moris ena enn gran problem dan so balance of trade. Azordi, nou pe inporte tro boukou. Nou pe inport boukou epi nou pa pe manifaktir ase. Nou depan tro boukou lor servis ekonomi. Servis, sekter servis pa ase. Epi sa, kouma mo dir lor mo program, mo dir premie dabor lor lekonomi lokal. Ki mo oule dir lor lekonomi lokal? Responsabilité des citoyens à la mise en œuvre des programmes de réhabilitation urbaine intégrée et nécessaire avec le dialogue des citoyens de Quatre Bornes et Belle Rose et le système de transport viable et le système énergétique deviennent le ciment d'une politique de réhabilitation urbaine. L'intégration des politiques de la culture et des modes de vie doivent changer pour construire enn pei meyer, enn sosiete zis, ekitab sur le plan politik, ekonomik e sosial, ki reflekte enn sosiete modern, dinamik e progresiv. E deziem, li law and order. Azordi, ou ena gran problem dan Quatre Bornes e Belle Rose, ou ena boukou krim, boukou koripsion e boukou, boukou bann dimoun soufer, parski ena boukou povrete. Enn seksion de lapopilasion dan Quatre Bornes, malgre ki li enn plas, kouma ou le dir, kouma dir, enn lokasion ki bien ris. Kan mo finn fer port-a-port kot Villeneuve e Cité Saint-Jean, sa bann dimoun la, zot bien, bien, bien pov e zot gagn enn gran difikilte. E dezieman, mo vini lor sistem dalokasion de mezon. Sa rezidansiel ki enn gran problem. E trwazieman, mo pe oule diskite lor infrastriktir. Infrastriktir, kan mo pe dir lor infrastriktir, li lor roads, lor sime, boukou aksidan, boukou dimoun pe mor dan lari, pena enn sistem, enn mezir pou regle sa bann problem la. E trwaziem, mo oule vini lor enn business rates. Kan mo dir business rate, azordi, ou ena boukou problem pou bann ti antrepriz. E ler pou gouvernman sanz business rates avek minisipalite de Quatre Bornes, lor business rates pou ti dimoun. Kan mo dir ou bann ti dimoun, bann ti antrepriz ki ena gran difikilte. E trwazieman, mo pe vini lor enn integrated policy pou le transpor ki ou kapav ena dan Quatre Bornes, ki li loto, ki li transpor, bizin enn fer manier ki ena transpor piblik, so standard bizin ogmante, bizin ena pli ameliorasion pou kapav fer enn diferans. Epi sa, Belle Rose pena enn new health center, kouma mo pe dir ou, pena enn bon dispanser. Pena enn bon dispanser ki kapav ed bann dimoun. Epi sa, li pou redwir konbien dimoun pe al dan lopital. Azordi, mo pe dir ou ki bann laklas mwayenn pe gagn boukou difikilte e pas mizer, parski samem mo oule koze lor le minimum salary, le saler minimal ki zot pa finn ankor abouti a sa. Ena boukou de koz-koz, le gran parti tradisionel, depi 40 bann ane, zot fer le tam-tam, manze, bwar, me sinpleman bliye bann dimoun pov. Ki li dan lasante, ki li dan ledikasion, azordi, ena enn gran problem pou bann dimoun pov. Si ou pa pe pey enn dimoun bien, li pa travay, li pa donn tou so depenn, ou bizin donn li formasion pou li kapav gagn enn saler adekwat pou fer diferans pou so fami. Samem kan mo dir metro, metro li pa pou fer enn gran diferans pou bann dimoun ordiner, bann dimoun klas de mwayenn, parski zot pa servi sa sistem la, transpor ki ou pe koze boukou la. Azordi, ena gran problem dan lakoripsion de drog. Boukou bann zenn pe pran drog e zot pa pe kapav redwir le problem. Kifer sa? Parski pena ase rekreasion pou bann dimoun, pou bann zenn. Bizin enn sistem ki kapav ed bann zenn, bizin ena enn sport complex pou zot kapav ale distrer zot. E enn lot zafer ki mo oule koze lor infrastriktir. Infrastriktir, bizin ena pli investment pou kapav ed bann dimoun, ki li lor lakaz, ki dan sante, ki dan semin, bizin ena pli ameliorasion pou kapav dimoun servi le servis piblik. Epi sa, mo pe dir, bizin ena enn partnership dan le public sector e le private sector pou fer enn diferans dan lavi bann dimoun. Nou pa oule, Mauritius Independent Party pa pou oule ki ou ena enn sistem de privatization pou bann itilite kom telekom, delo, elektrisite. Ou pa bizin ena sa. Ou bizin enn sistem de partnership, epi ou bizin enn sistem ki kapav travay pou laklas mwayenn. Epi gouvernman ti dir ki pou ena reform, pou ena Freedom of Information Act. Sa osi pa inn aboutir. Mo dir dimoun, si li pa gagn enn lapey adekwat, touzour li pou pas mizer, parski so pouvwar asa, li afekte. E mo pe dir zot fransman, si gouvernman pa travay pou laklas mwayenn, ou pa pou ena enn inite nasional, parski kan dimoun pas mizer dan pei, zot leker fer mal, parski li trouve ki bann gran dimoun 20 poursan la, zot pe fer tam-tam, zot enjoy lavi, zot gagn wiski, zot gagn tou bann zafer. Me nou, nou pe pas mizer. Kifer bann dimoun ordiner bizin pas mizer? Zot ena tou drwa imin. Tou dimoun ena bizin ena mem drwa dan enn demokrasi. Epi sa, mo pou dir zot ki mo bien kontan azordi ki mo inn kapav gagn parol pou adres zot. Sinpleman, sa mo premie kongre, mo espere ki mo pou fer lot kongre pou kapav fer enn avansman pou Mauritius Independent Party. Mauritius Independent Party, mo kone li enn ti parti, me sinpleman nou ena enn 16 000 followers lor Facebook, epi sa pre de 800 dimoun ki pe zwenn kan mo pe koze la. Touletan mo demande kouma nou pe fer lapolitik. Eski nou politik li akseptab o piblik, o bann dimoun leklas travayer, epi sa laklas mwayenn? Mo dir ou, depi 40 bann ane, le parti tradisionel finn lor pouvwar, zot pa finn fer gran diferans pou laklas mwayenn e le travayer. Si ti ena diferans azordi, pa ti pou ena ou pa pe lager, ou pa ti pou ena grevis par madam ki al grevis pou gagn 1500 roupi. 1500 roupi par mwa. Sa li enn insilt o sosiete. E sa, mo dir, mo pou vini pou fer enn diferans pou lasosiete. Samem mo dir, fer enn pei meyer, enn sosiete zis e ekitab sur le plan politik e ekonomi e sosial. Kan mo koz lor ekonomi, azordi ena enn tax, basic rate tax, ki apel sa 15%, introdwir par enn fame ekonomis de Maurice, me selman kapav li inn fer enn sanzman pou Maurice, me pa pou laklas travayer e pou laklas mwayenn. Pa finn fer. Li pa fer, li inzis pou ena enn 15% across the board. Nou bizin ena enn progressive taxation pou de zafer. Enn, li pou meyer. De, li pou fair. E trwaziem, li pou ena larzan ki pou amene pou gouvernman, pou kapav fer devlopman. Sa mo pe dir enn program ki kapav peye par sa, par progressive taxation system. Lekonomi pa pe marse pou tou dimoun. Sosiete pa get tou dimoun parey. Konpran? Parski azordi, si ou ena larzan, samem ou trouve bann gran parti, zot fonde par gran larzan, gran bann kapitalis. Ena parti pe ve dir ki kapitalis, mo pou sanze, mo pou amenn enn raprosman. Apre 40 bann ane, pou amenn raprosman ant le pov e le ris. Apre 40 bann ane. Mo demande kifer zot pa finn fer zot ti o pouvwar, o pouvwar pou 10 bann ane. E mo pe dir ou fransman, ena enn disinvestment, lack of investment pandan le 30 zane, 30em zane. E pwi sa, 10em ane ki Parti Travayis finn fer, zot ti dir zot pou amenn enn sistem pou ed bann lepov, me pa finn fer. Kifer? Parski pena enn saler adekwat. Sa ki pou amenn bann, ki pou donn bann dimoun enn meyer, enn ameliorasion dan lavi kotidienn. Sa ki pou amene. Pa metro. Metro, li kapav ed bann dimoun lor transpor. Depi Rose Hill ou Quatre Bornes ou Rose Hill, depi Curepipe, me sinpleman, li pa nasional. Sa pou pran enn dizenn de zane, kapav trantiem de zane pou kapav fer sa. E pwi sa, mo koz lor zafer sosial, mo koz lor pansion, ki bann dimoun pe koze aster lor pansion. Mo demann bann parlmanter, eski zot kapav viv avek 5000 roupi? 5000 roupi ki finn depi dezane, ki vinn 5000 roupi azordi. Mo demann zot lakestion. E pwi sa, bann sindikalis pe dir bizin ena sanzman. Me mo demande kifer zot pa finn demande ki bizin ena sanzman dan pansion. Dan pansion, bizin ena enn sistem, bizin revwar le sistem. Pa sinpleman dan pansion, dan ledikasion, dan lasante. Azordi, ou pena medikaman. Lopital pena medikaman. Ou kapav krwar sa? Anou dan 20em siek, ou pena medikaman pou bann dimoun. Tou dimoun dir, azordi lasante, ledikasion kado. Me ou bizin revwar sa sistem la. Samem ki mo pe dir, bizin enn systems review. Ou pa review li, ou pa kapav improve the system. E pwi sa, dan lasante, pou ena early diagnosis and treatment ki mo pe dir, ou bizin ena enn sistem ki pou improve the system by computerization. Kan mo dir computerization, enn dimoun pran 10 minit, 15 minit pou al rod enn dosie. Sa, li pa akseptab. E dezieman, mo pe dir, bizin revwar lasante e ledikasion pou so funding, pou kapav improve the funding dan le sekter piblik. Sinpleman, mo pe dir, so funding bizin improve avek enn sanzman dan le tax system. Mo pa pe vinn prezant enn program ki ou pa kapav peye. Mo finn fini dir ou, si ou ena progressive taxation, sa pou improve. Kan mo dir progressive taxation, pa lor income tax sinpleman. Li kapav aplik sa pou sekter prive osi. Bizin kapav fer sa, bizin look into it, pou kapav improve the system. Sinpleman, touletan bann zournalis, zot poz lakestion, zot dir, pena ase sanzman. Me selman mo espere ki bann zournalis donn mwa enn oportinite pou kapav diskite, ki lor lasante, ki lor ledikasion, ki lor problem enerzi ki ena Moris, lanvironnman, tousala bizin sanze pou kapav fer enn diferans. Azordi, kouma mo finn dir, pou kre enn pei meyer, enn sosiete zis, ekitab, ki reflekte enn sosiete dinamik, progresiv e progresiv, li pa fasil. Boukou dimoun inn vini, inn dir sa. Me selman bizin enn komansman. Ou bizin koumanse pou kapav fer enn diferans. Ou pa kapav dir touletan, pa kapav fer, pa kapav pey dimoun enn saler adekwat. Kan ena enn saler adekwat, prodiktivite ki manke dan Moris, ou kapav ena prodiktivite. Sa kapav ameliore, epi sa, dimoun la osi ena enn fierte pou travay pou enn, ki li dan sekter prive, ki li dan sekter piblik. E sekter piblik, ou bizin ena enn sanzman dan sekter piblik. So performans pa bon. Konpran, bizin improve lor la osi. Sekter piblik, ou nou depans boukou larzan, me sinpleman nou pena sa ameliorasion ki nou ekspekte. Dimoun al lopital, bizin fer enn gran lake. Ki li pou al lafarmasi, ki li pe al, li gagn problem medikal. Azordi, ou ena diabet, boukou, boukou, boukou diabet ena, epi sa, ou ena maladi kardiak e respiratwar. Kifer ena sa? Parski ena boukou stres dan lavi bann dimoun sa. Boukou dimoun strese dan so lavi familial. Zot gagn difikilte boukou. Apre sa, samem ki kre problem, dimoun, an, al pran drog, al pran lalkol, pou zot kapav manage, pou zot kapav cope avek sa stres la. Me sa nou pa bizin ena. Sa mo dir, mo revini lor saler adekwat, epi sa, azordi, kan finn dir ki pou ena enn Freedom of Information Act, sa pou donn dimoun so drwa imin. Kan ou dir, kan ou al lopital, ou demann li, ou demann bann dokter, infirmier, ki li, bann administrater, ou demann zot, be eski mo kapav ena informasion lor mo malad? Ki mo pe gagne? Dimoun li a dir, non, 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 ou pena okenn drwa. Minis inn dir pena okenn drwa. Me samem bizin sanze. Sa bizin sanze. Mo pe revini, kan mo koze ki bizin enn sistem meyer, enn pei meyer e zis, ekitab. Sa, pou 20em siek, li enn gran, gran anbision pou kapav aboutir a sa, li pou ed lepep azordi. E mo pe dir zot ki mo remersie zot tou, zot inn vini azordi, e mo espere avek zot soutien, mo kapav travay pou lamas, pou bann dimoun Quatre Bornes e Belle Rose dan eleksion parsiel. E mo donn enn deklarasion azordi ki mo pou travay avek lonete e sinserite pou bann dimoun Quatre Bornes e Belle Rose. Mo remersie zot tou e mo espere ki zot pou met ou lakrwa lor nimero 23 pou eleksion parsiel pou Mauritius Independent Party. E mo remersie tou, ankor zot tou, de lapar de Mauritius Independent Party.